सुनो, हम रेंज में पढ़ने के लिए आई है, ये सब देखने के लिए आया है। हम लड़की है, एक सेफ्टी होना चाहिए। ऐसा वाला लड़का के लिए अभी लड़की बात ना बोलते रेप होता है समझा। Vibe song ang tini kok kolok sana thangya norok jotono video nukhana tini phungsimi video kaise viral tongo abo hongke Edinogor Agartolao je sung jotono saimano FM Buru ni sinjaknai kaisa rapper bini sister khorok nui je bara nogo rompre sompre khlaina naijakmani barani o malikni buslabai buini bosan borok Srai ke sanata angke wansa koroksa wansa tini bini nogo je bara tongnai chin je tiprajuk khoruk nui no khub khamya kok sitra sawoi rompre sompre khlaiya naikha abo hai samung hamya te bo jagao tong chini tiprajuk buri rok bo jagao thangai kunoi safety tongnai bus gari o gari kaprubo rompre sompre khlaijago Bazar hati klain thangpro kubangma kok nana prokar kok sajago at least bara nogo tongpro sidan si bara ni malik rok bai rompre sompre klaina naijago ke bo jaga thang tongoi chini tiprajuk buri rok safety manai an kisa sagrali vibe song an kok bu judi ang tamni boi okok sai tong tini wo okok samani koron khani kaisa no Tripura hao, Tripura sarok, Tripura ni ha o Tripura rajo, Tripura sani ha ungphano, tini wo o Tripura hao, Tripura sarok ni sadin kurikha, safety kurikha. Aboni bagui no IPF tirok, Tripura land masano, Tripura motharok, Greater Tripura land masano. Abo tam ni bagui hingke, abo o chini hao tongo chung safety kurikha, chini power kurikha, chini yagob mung saban kurikha, aboni bagui no abo masano. Nya je hor ektani party mung ajagao chin tiprajuk buri khoroksa black na fight klaika black no powerful phunoka bona black na hambai thik bohai keno joto tiprajuk buri na nango phiaba poristiti jaga bujui chung kok manphirok nai chung khnaka a je buruni statement chini khoroksa tiprajuk ni statement Phaya yakonoi bara malik a je wansa phaya koni tam kok sabai mani kobang nai nana prokar khlai nai mani sungkhana ka tini wo ati prajuk burini khukti no phia abon yaglo wo je FM Bru police no inform dika police ok phaika te abon yaglo bo police ok phai konoi abon mamla khaika te women police station bo borok FIR khlaika te abon karibo paitha gongke chini bubagra maiganang khaganang chini bubagra bobo bini waite brokno obron tui nainai bagui dagi kha black na hambai tamningke chung tiprasu thansang na ngo obai jorao no tamningke tini wo a jiti prasu khorong nui borong jaga kubun borong ngui mano te koini bor te khoksa ngui mano phiaba chung jodi krak khlaiyangke chung jodi thansa tongyangke te bungnai abun bun chung krak matong nai u naina di obono o wansa no obono o bar malik ni busla nadi obono bos ulta bo ni ji kok khaime samya robert sompre khlaiman yagulo phansan di bus kok tere tere ka saito no nukhana bini mukhang nadi sitra mani mukhang o bai bor rok no jail ni dalbutui masana nango Belakena wano chini tiprajuk ba chin tiprasa hinjaknai no sudu tiprajuk sem buya chung tiprasa joto no abon boin chu kubang masano raita chaito ke chini tripura hawo hapainai rokno chung rukma ruklayo ruman script chini nijini kok borok bai chung niji chung chini tamsanai nijini ruman script chung suina mani aponto chung suri jagya Belakan dukhonang mani kok so vibe song obonang sanamu sango chini tiprajuk buri rok norok ja tongni safety klai tongni kisa tamsanai bara malik kisa kaham nai tongni tamni ke bojor tamung tang chung musa sia asuno kok kusanai jotono hambai tiprasai gloktu